International Futsal Cupimi bronzemedaljiunneq malinnaaffigalugu maanna nangeqqissinnaanngorparput. Umiinnermi oqaloqatigeereerlutik Afghanistanimiut arsartui takanna isaaqqareerput, kalaallit arsartui suli arsarfimmut isaalinnginngilat. Minutsit 20 siulliit kingumut qiviassagutsigit arsarneq kalaallit tigummivaat. Isertitsinissamut periarfissat arlalipparujussuit iluatsinngilaarinnartarlugit pinikuupput. Muminnissaq qanilliartornerani Afghanistanimiut isertitseriarnissaminnut periarfissarsillattaaleraluarput. Afghanistan unamminermi sakkortoorujussuarmi Iranimut unamminerminni målimik ataasiinnarmik ajorsarlutik ingerlanikuummata uani unamminermi timimikkut tamanna malugisimaniassagaat, kisianni aamma maluginiarnarpoq muminnissap qanilliartornerani aamma pisuusaarnertut taaneqarsinnaasut Afghanistanimiut sakkuiniarsareqattaaleraat orlullutik arlaannik iliuuseqarfigineqarsimasutut. Dommerinut ilissi matitsiniaqattaarlutik taama pisoqaqajanngikkaluaq. Sakanneqaallallutik orlullutik taamatut piniaqattaarnerat minutsit 20 kingulliit malunnarpallaannginniassasoq, tassami muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni minutsit 15 siulliit torersumik nuannersumik arsarneq ingerlavoq. Tassa kalaallit majuarnissaat maanna utaqqisaaginnalerpoq. Aakakkua. Sapiitsuliortortagut iseriartorput. Nuna 41 millionini inulik. Ilaasortaaneq aqqutigalugu arsaattartutta. Aakakkua unammillerluartupiloorujussuugaat. Målit tungaannut arsap ingerlanniarnera ajunngitsumik ingerlasarpoq. Apuunniarnikasiaq taanna iluatsinngilaaqattaarluni aamma Afghanistanimiut tunioraanniarnerat siusissukkut akornusersuiarlugu muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni kalaallit assersuinertik assut kusanartumik naammassivaat. Hans Karl Berthelsen, Niklas Johansen, Inutsiaq Davidsen aamma Lars-Erik Reimer avalassimaqqaartuussapput. Tassa uku unammisut kingorna finalertoqartussaammat timersortarfissuaq inuunikkiartuaaq. Niklas Johansenip arsaq illersorluaannarpaa aniartortoq. Tassa muminnissaq sioqqullugu arsaannertuut tassa kalaallit assersuinikkut akornusersuilluarnertik ingerlatiinnarsinnaagunikku. Taanna iluaqutigisinnaaqaat umereernermi arsaannermi una inissinniunnerummat pinngitsoorani ajugaasoqartussaavoq. Ukua orlugaluartut dommerit ussersortunga nammineq siggartaak paaralugu. Kisianni futsalimi timi atorneqangaatsiartarpoq. Aportaattoqartarpoq. Aamma taama nukilaatsiginngillat sakaanneqaallallutillu orluniaqattaarnerat una dommerip qujanartumik eqqumaffigerpasippaa. Afghanistanimiit maannakkut periarfissarsiorput. Aamma uani sakanneqarnermi dommerinut eqqaarpasikkaluarpoq. Kisianni taanna kalaallit tunioraannerisa rytmiannut ataqatigiilluarneranut akornutaalinnginniassasoq arsaannermik unillatsiartitsiniaqattaarnerat Afghanistanimiut. Tassani kalaallit arsarluarnerat Patrick Frederiksen illuanut saariaallingajalluinnaqqissaarpoq. Arsaq sinaanut anisimavaa dommerip tikkuaqqasaata nalaaniit imaluunniit. Kalaallit arsamik aallartiussanngortinneqarput. Periarfissarujussuaq Afghanistanimiut pissarsiarileraluarpaat. Uminnissaq sioqqullugu arsaannermi isertitsinissamut periarfissat agguataarnerat najoqqutaralugu kalaallit inissisimalluarnerujussuusut Afghanistanimiut iluatsitsinerulernerani saannginniassasoq. Patrick Frederiksen aatsaannguaq illuanut saariarluanngilaarpoq, aana timimigut nukittuuvoq arsamillu paarsillaqqittarluni. Tikorluani kalaallit arsamik aallartitsissapput. Lars Egede Abelsen takanna piareeriartorpoq. Ingitivik Collin misiliigaluarpoq. Periarfissarsilaaraluarpoq tassa sassasissorujussuarmik kalaallit taamatut akornusiiniaqattaarlutik uminnissaq sioqqullugu arsarnertik nangeqqikkamikku soorluuna aamma taanna iluatsisimaarsinnaarpasittoq. Ippassaq aamma arsanngiffeqarnikuugamik kalaallit taamaattumik ulloq qasuersaarfik aamma pisariaqartigunaqisartik. Uani unamminermi iluaqutigissaqqipput. Søren Kreutzmannip arsaq siulliuniarfigigaluarpaa. Kalaallit paarsilluartupiloorujussuupput, aana nateq allarterneqalaassasoq ikani Søren Kreutzmannip orluffiginikuusaani. Søren Kreutzmann ussersorpoq Afghanistanimiut måliit eqqaani. Søren Kreutzmann siulliuniarnermini orlutsiarnikuugami aajuna ussersortoqarpoq nateq allarterneqaqqaalaassasoq, tassa målit saanni periarfissarsiuleraluarnermi natip naqqup isumutannera pissutigalugu quaattoqassappat uggornassaqigami. Nateq allarterneqareermat tassa unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Sassasingaatsiartumik aasiit kalaallit taakkua assersuipput. Carsten Møller Andersenip tunniuteriagaq anisikkaa sinaaniit Afghanistanimiut arsamik aallartitsissapput. Minutsit sisamanngulereerikatapput, umereernermi arsaanneranni suli isertitsisoqanngilaq. Uminnissaq sioqqullugu kalaallit Isertitsinissaminnut periarfissarsilluaqattaartupilussuugaluarlutik arsaq apuutinngilaaqattaaginnarlugu. Una frisparkimik kinguneqartussaanani arsap siulliuniuffiginerani nalaatsornikkut aamma nukkilissutaasinnaarpasinngikkaluarpoq. Taamatut arsaarnerup ataqatigiinnerata sukkassusaata akornuserniaqattaarnera dommerit eqqumaffigilaarniassagaat. Tassa sassasissorujussuarmik kalaallit akornusiiniaqattaarnerat iluatsisimaartorujussuuvoq. Aana sinaaniit aallartitsilernermi ungasissuseqqussaasoq dommerip peqqaasitsissutigilaarpaa. Aamma suli arsaq isimmillugu aallartinneqanngitsoq sassajaarperlaarmat Afghanistanimiut Hussein Mukhmadertaat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa mumereernermi kalaallit ingerlanertik taanna muminnissaq sioqqullugu ingerlanertik ajunngeqisoq kalaallit nangippaat, arsamik tigumminerujussuupput Afghanistanimiuninngaanniit minutsit tallimat tungaanut maanna mumereernermi ingerlanerminni arsamik tigummisorujussuupput. Philip Holmip tunniuteriakkaminik iluatsitsinngitsoq Afghanistanimiut periarfissarsiornialerput. Kalaallilli assersuinerminni inissilluareerput. Philip Holmip periarfissarsiulersumut akornusiilluartupilorujussuuvoq. Una periarfissannguuppallaarniannginniassasoq. Qaangertinnermi isertitseriarnissamut periarfissaq pileraluarami aajuna. Taannalu Aqqaluaq Eivind Møllerlundip asserluartupilorujussuuaa. Taanna paarsilluarnertik kalaallit qasukkaamitinnginniassagaat. Muminnissaq sioqqullugu maannalu aamma mumereernermi Afghanistanimiunut akornusersuinertik assorujussuaq ajunngitsumik naammassisaqattaaramikku. Teqeqquaniit Afghanistan arsamik aallartitsissaaq. Unammineranni siullermi kalaallit Afghanistanimiullu unammineranni siullermi naligiiffioqisumi unamminerup naammassiartornerani Afghanistanimiut allaat issumikkut qilusoortaleraluarnikuupput qasulernerup kingunerigunagaanik. Periarfissarujussuaq Afghanistanimiut pissarsarigaluarpaat Bahman Kotjai isertitseriartoralugu nuanartumilli målit sannerutaat eqquinnarlugu. Minutsit kingulliit soorluuna Afghanistan unamminermut appakaakkiartornerulertoq. Taanna unikaallatsinniassagaat. Lars-Erik Reimer isertitseriarpoq. Iluatsinngeqqalaarlugu arsartut ilaat eqqorsinnarlugu. Ai, måli napasueqquinnarlugu Niklas Johansen isertitseriaraluarpoq. Aana Lars-Erik Reimerip isertitseriaraluarnera sukkasuumillu arsap aallartipallannerata kingorna. Tassa isertinngilluinnaqqissaarlugu. Lars-Erik Reimer. Niklas Johansen. Hans Karl Berthelsen. Taakkununnga sinaatigut ingerlatsigaangamik aamma ajunngitsorujussuarmik periarfissarsiuillaqqittartoq uani iluatsitsinngilaarpoq. Una frisparkiussaaq Inatsiaq Davidsen arsamik aallarussilersoq Afghanistanimiut naallermagu. Afghanistan aappassaa frisparkertitsivoq. Tassa tungujoraanerat ataqatigiivissulinngeqattaarpoq Afghanistanimiut qujanartumik, nunarsuarmi kakkannerpaat allassimaffiani normu 30. Kalaallit aajuna unammillerluartorujussuugaat isertitseriarnissamut periarfissat iluatsittarsimasuuppata maannamut målinik arlalinnik kalaallit siuaqqasinnaarpasikkaluarlutik arsarluarneroqaat maannamut. Minutsit arfineq-pingajussaat maanna ingerlalereerpoq mumereernermi. Assi Kila Abelsen. Søren Kreutzmann. Aqqaluaq Eivind Møller Lund assiilluarpoq. Tassa taamaattunik periarfissarsinnaveersaaqqissaartariaqarput. Periarfissaat annertunngillat maannamut Afghanistanimiut sillimanngitsuugallannerilli pinerliugallannerillu akisunaarnaveersaartariaqarpaat. Minutsit qulingiluassaannut maannakkut ingerlapput mumereernermi Angutivik. Colin periarfissarsiorpoq arsaq paarilluarpaa illersorluarlugu. Aajuna periarfissaq Søren Kreutzmannip pitsaalluinnartumik iserteriaraluarpaa målimiittuusup angumereqqarluinnarlugu. Tassa isimmilluartumajugaluarpaa. Philip Holmene takanna arsamik aallartitsissalluni piareeriartorpoq. Periarfissarsileraluarput Patrick Frederiksen uteqataalluarnermiut atorluserluareerai sinaaniit. Afghanistan arsamik aallartitsissaaq. Teqeqquaniiunngilaq sinaaniuna aallartittussaq taanna dommerip eqqaasitsissutigereerpaa. Ukua arsaq uninngateqqaalaariarlugu. Aallartitsisarnerit sillimaffigeqqissaartariaqarpaat kalaallit. Aamma una periarfissannguukkaluarpoq tassa arsaq unikkallareersoq. Aallarteqqinnerani tamakkua periarfissat takkussinnaasaramik. Dommerip killigititaat aamma assigiinngissinnaasaramik Patrick Frederiksenip soorlu uasinngitsumi unammisani timaatigut attullattaalaarlugu pimmagu dommerip unitsippaa kisianni Baltic Nordic Cupimi unammisaqattaarnerit Qiviaraanni unamminermi taakkunani timimikkut ajattaattartorujussuupput, assut timi atorneqartarluni. Uanili taamatut piliorneq unitsinneqarluni. Afghanistan kalaallit måliinut qanilliartortoq tamanna allanngortittariaqarpoq. Una Philip Holmip assarluarpaa, Afghanistanimiut anfører Mahdi Norouziip iserteriaraa. Isummitsillaqqissukasiuvoq taanna nummer 4 kiatilik Afghanistanimiut anføreriat. Ajassineq aamma taama sakkortutiginngilaq frisparkitut nalilernissaa qularnarluni, arsaq aamma aquppaa, annaalinngigaa. Niklas Thorleifsenip Afghanistanimiut periarfissarsiuleraluarnera takornusereeraa. Afghanistan kisianni arsamik tigumineruleriartorput Afghanistanimiut. Umereernermi pinngitsooranilu uani unamminermi ajugaasoqartariaqarluni, minutsit arfineq-pingasuinnanngulerput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Niklas Johansen. Nummer 4 qamminit atorniserluarneqarpoq. Tassa anføreri taanna pikkorissukasiuvoq. Mahdi Norouzi. Målit inissilluarneqaqqaalaarallassapput. Niklas Thorstrup ingerlateriakkit iluatsingeqqalaarpaa. Tassalu Afghanistanimiut isertitsipput. Unammineq ataatsimut isigissagaanni. Kalaallit maannamut arsarluarnerugaluaqisut uani arsaartinnermi ikinnerussuteqartutut inissinnermi. Taamatut isertitsiffigineqarput, kisianni unammineq ataatsimut isigissagaanni isertitsinissamut periarfissat agguataarnerat qiviaraanni kalaallit arsarluarnipilussuugaluarlutik. Tassa aamma minutsit kingulliit arlallit Afghanistan kalaallit måliinnut qanilligaluttuinnartutut innikuugamik. Teqeqquani kalaallit aallartitsissapput. Nateq aallartinneqalaarallassaaq, tassami 26-28 missaannik kiattaqattaarpoq una nunap immikkoortua Brasiliami, taavalu aamma tasamani silaannaq isugutalluni, taamaattumik arsartut kiagussaqaat. Lars-Erik Reimer isertitseriaraluarpoq, målimiittuusup arsaq anisikkaa, teqeqquani kalaallit arsamik aallartitseqqissapput. Qujanartumik målimiittuusup attoramiuk målit uniorpasileraluarai. Målit napasuat tassaminik eqqunngikkuniuk arsamik kulluni uteriartoorutigisimaguniarpaa. Lars-Erik Reimer aakkanut eqqumigut anniartupilorujussuuvoq. Singernermigut, aap singernermigut. Aqquseqqaneq sivisooq aqqusaareerlugu aamma inuttaa uteriittorujussuugami anniaraluarluni kiorteqaani taanna takanna aniartorpoq kisianni unammisarni iligiinni pisariaqartinneqarluinnartut ilaat orluarsisimarpasippoq. Seeqqumigut ajoquseqqaneq sivisuumik qaangerniareerlugu aamma uninngagallartariaqalernermik kingullimmik annersimannginniassasoq. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Sarteriakkili iluatsinnagu. Angutivik, aajuna periarfeqaa isertillugu. Ai. Periarfissaq mikannertunerusumik noqqaasoqarsinnaarpasinngilaq uani. Kalaallit periarfissarsilluaraluarput, aajuna Angutiviup piareersaalluaraluarpaa pitsaalluinnaqqinnaartumik, aajuna arsaq aqulluarlugu. Qassi Ikilap nalasoq eqquinnarlugu. Siuaqqanissamut kalaallit periarfissaat ajoqutarissagaanni siuaqqanissamut ila naammarujussuaraluarput. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Kalaallit tunioraannerat ataqatigiilluarnikuutigisoq. Taanna katannginniassagaat toqaarsilluartumik sakkortuumik tuniuseqattaarnerit unamminerup sivisunerpaartaa kalaallit naammassilluaqattaarnikuugaat, kisianni Afghanistan soorluuna inissanikkiartortoq unamminerup aallartinneraniit kalaallit assereqattaarnerminni ajunngitsorujussuarmik inissisimareersut. Una aap arsap siulliuniuffiginerani, arsap isimmeriarnerani piaarinngikkaluarpoq uani, aamma frisparkiutinneqanngilaq, arsaamminik niuatigut eqqoramiuk. Lars-Erik Reimer takanna iseqqippoq, qujanartumik una orluarsigaluarnini annerusumik akunnussiisimarpasinngilaa. Aamma annernartua kiiginnariarlugu sukataartartuugami annernarniaruni unammineq naappat annernarumaartoq eqqarsartaasianiikkunarami. Anutsiaq Davidsen arpariarfissaani asserneqarmat kalaallit frisparkertussanngortinneqarput. Aqqalooqap uani tassa avammut patilaaginnarpaa. Aajuna isertillugu Aqqalooq. Ai! Målit napasukasii. Aajuna Niklas Soutrup Johansen! Kiisami, kiisami! Unammisut naligiitsilerlugit periarfissat qassimmita iluatsinngilaaqattaareersut, kalaallit isertitaat siulleq Niklas Soutrup Johansen arsaq nangiinnaqalugu. Sakkortuumik isertitaa naligiikkallalersimasoq pinngitsoorani uani unamminermi ajugaasoqartariaqarpoq. Unammisartooqatigalugu ilisarisimalluakkani Lars-Erik Reimerip nangeriagassaanik tunilluartorujussuuaa. Aqqaluaq Eivimmi Ulla Lund isertitsinngeqqalaarnikuuvoq, unali isertitseriarnissamut periarfissiissutaannginniassasoq. Tunniussinerliornerit målmandip siuaqqasimanerani pisut akisunaarnaveersaaqqissaartariaqarput. Teqeqquaniit Afghanistan arsamik aallartitsissaaq. Aqqaluaq Eivimmi Ulla Lund qanoruna pisimasoq. Unamminerit sakkortuut aqqusaareerneranni timi asserooqqasorujussuanngorsimassagami nunarsuarmi kakkannerpaat arfernat, nunarsuarmi kakkannerpaat normu 1, taavalu kakkannerpaat normu 30 unammisaqattaareerlugit soorunami timikkut malunnassaaq. Kisianni takutitsilluaqaat kalaallit. Pinngitsoorani uani unamminermi ajugaasoqartariaqarpoq. Afghanistan minutsit sisamat kingulerunneranni isertitsilinniveersaaqqissaartariaqarpaat, isertitsinissamut periarnissamut periarfissaq killiornikuupput. Kalaallit periarfissat amerlanerit pigivaat. Bo Holten asserooqataanermut kalaallit sungiusaasuat arsaq piareerniarnerani aapallakkamiuk qeqqa qaangerlugu, taamaattumik mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Kalaallit arsarluaqimmata paarlatsissamaatit issiavianni issiasinnaanerpummi takananiittunut allaat asserooqataapput assut. Issiaannarsinnaajunnaarfiussaaq minutsit taama ikitsigisut amigaataalernerani Patrick Frederiksen. Søren Kreutzmannilli una iluatsinngeqqalaarpaa. Minutsit sisamaajunnaarput, pinngitsooranili ajugaasoqartariaqarpoq. Patrick Frederiksenip arsaarluarpai. Aajuna, qaa! Ai, Philip Holmene periarfissarujussuaq. Una periarfissarujussuannguukkaluarpoq Afghanistanimiunut. Qaa, unamminerup naammassilivinnerani kalaallit arsaq apuuteqqinniassagaat. Lars-Erik Reimer. Målitoqarluaraluarpai kisianni soorlu aamma tusialaartoq annertunngikkaluamik. Kisianni aamma iligiinni isersimaqataagaangami sunniuteqartaqaaq. Minutsit pingasuujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nunarsuarmi nummer 30 kalaallit aajukua unammillerluartorujussuugaat. Målitaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Aajuna. Ja! Inutsiaq Davidsen! Taava ukiaq unikartoqalerpaa. Kalaallit siuartillugit. Aajuna arsaq nangilluataaqalugu målimiittuusoq periarfissinnagu isertippaa Niklas Tolstrup Johansenip. Aqqutissiuulluarpaa. Qaa taanna siuaqqanut illersorluinnarlugu. Afghanistan iliuusissaminik eqqartuisariaqalerpoq. این میاد. خالی شد کنارها. میدی به این با این بازی. اگر این آمد چپ بهش، خالی شد بده بهش. اینجا باید یه طرف دیگه مرادی. اگه آمد یه طرف دیگه بیا. گاهی وقتا اصلاً نیومدی. تو بیا اینجا وایسا. بذار این همینجا وایسا. نه، اینا ما؟ آره، آره. آره، زیاد نزدیک نشو. بریم. Afghanistanimiut uani unamminermi kalaallinit ilungersortitaalaavissorput. Unamminermini siullermi kalaallit marloriarlutik Afghanistanimut siuarnikuupput. Uani unamminermi aatsaat siullermeerlutik kalaallit siuarput, Afghanistan 1-0-imut siuaqqaarnikuugaluarpoq. Niklas Troelstrup Johansen kalaallinik isertitsisuunikuuvoq, taavalu aappassaat Inutsiaq Davidsenip isertillugu. Ai, aamma. Iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaat. Una periarfissannguutinnginniassasoq aap. Asserluarpaat. Tassa sassarfigiarpallaarnaveersaaraaginnarpaa målimiittuusoq. Kisiannili isertitsivoq. Tassa ataatsimik amerlanerussuteqartuusilerlutik uani pigamik. Taamaasillutik unammisut naligiikkallalerput. Tassa uani assersuinermi toqqaasoqartariaqarami tuneriarneqarsinnaasoq qeqqani tigussanerlugu imaluunniit una målimiittuusoq asseriassanerlugu. Taanna amerlanerussuteqartuusilernertik Afghanistanimiut atorluarpaat. Kalaallit frisparkertussanngortinneqarput, frisparkit pingajuat. Sisamaat Afghanistanimiut piliaanni. Minutsit marluinnaapput piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Lars-Erik Reimer, takanna piareerpoq. Måli toqqarluaraluarpai målimiittuannulli ajornartorsiutaanngitsumik. Inutsiaq Davidsen. Aana aamma periarfisseqqilerpoq målip saanni Niklas Johansen. Periarfissaqartigigalluinnaqqissaarlugu. Aamma Afghanistanimiut kingulliulluni arsaq attorsimavaa, taamalu sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Hans Karl Berthelsen. Målmand siuaqataammat Afghanistanip taanna periarfissarsiutiginnginniassagaa. Minutsit ataasiinnanngorpat ataasiuinnarpoq. Qujanartumik una periarfissap annertuup takkutileraluarnera Afghanistanimiunut annerusumik kinguneqanngilaq. Aqqaluaq Eivind Møllerlundip aajuna assamminik attorpasikkaluarpaa silataani. Qujanartumik taanna dommerit kinguneqartinngilaat. Aqqaluaq Eivind Møllerlund. Pinngitsooruminaaqaaq, Aana Buholten ussersorpoq. Ajattarneqarsimasoq sungiusaasoq qanittoq taaka assortuuterujoorput, tamarmik aamma sukataaqigamik, tassami tassa allatut Aqqaluaq Qaivin Møller Lund passukkallarneqartariaqarnikuugami anigallartariaqarpoq, taavalu maannakkut Malik Mikaelsen isertinneqarluni. Qaa Malik, milissimaannakkit. Minutsioinnaarnerani isertitsiffigineqarnerusaaqqissaartariaqarput. Sinaani kalaallit arsamik aallartitsissapput. Mahdi Molovisi anføreriat. Assut aamma sukataarussussuseqartoorpasippoq. Aqqaluaq Qaivin Møller Lund iseqqippoq. Tassa passunneqarallartariaqarnermini anigallartariaqarnikuulluni. Sekundit tamannaanngornerani Nunatsiaq Davidsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq, målilli uniulaarlugit. Sekundit 36. Taakku iluanni isertitsivitinnaveersaaqqissaartariaqarput. Søren Kreutzmann. Sekundit 20. Periarfissarujussuaq Afghanistan pissarsiarigaluarpaa. Agguatingerpaseqaat aamma. Umit Kanbari. Kalaallit unamminermi siullermi arsarluartoq, uani unamminermi malunniuteqanngilaq annerusumik. Kanbari. Team timeout, kalaallit piumasarivaat. Lige hjemme. Men prøv, hey, Inusiat, hvis vi kaster langt på ham, og du løber med, du skal være den første, der løber hjem, ligesom før, hvor du takler. Okay? Tassa assiliisut inortulaaramikku una kalaallit oqaloqatigiinnerat, kisianni ukunani sekundini kingullerni qanoq iliornissartik eqqartukallappaat, aamma Rasikilakkut Inutsiaq Davidsenip takanna aatsaannguaq oqaloqatigiippallapput kina sumiikkumaarnersoq eqqartorlugu. Patrick Frederiksen, sinaani kalaallit arsamik aallartitsissapput, qaa taanna periarfissannguutillunga atorluarlugu. Ai, aamma sinaani kalaallit arsamik aallartitseqqissapput, Patrick Frederiksen periarfissarsillualaavissuleraluarpoq. Måli tuniulaarlugit Aqqaluaq Eivind Møller Lundip nangiinnavilluni iserteriaraluarpaa. Tassalu piffissaliunneqartoq naammassivoq, minutsit tallimat marloriarlugit inuuatsiarpoq, siuttuusariaqalerput. Taakku kalaallit oqaloqatigiinniapallapput. Pinngitsoorani uani unamminermi angusaqartariaqarpoq. Unamminerup sivitsoreernerani straffeqartarneq aamma maluneqarsinnaavoq naligiiginnartoqassappat. Sapaatip pullaava assaa pissanganaq. Uppernanngiapporluunniit. Tassa kalaallit arsartut imatut qasulertutut isikkoqannginnami assut timimikkut sungiusarluarsimarpasipput. Una sivitsuineq taamatut assersuilluaqattaarlutik ingerlatiinnarsinnaagunikku. Suli neriunaatilerujussuupput anføreriusut Lars-Erik Reimer aammalu Mahdi Oluwisi takanna pakitsisinneqassapput unamminerup sivitsorneqarnerani kikkut siulliullutik arsamik aallartitsissanersut. Ukua orlullutik iliuuseqarfigitinniaqattaarneri qujanartumik dommerit maleruutiinnarfiginnginnamikkit. Afghanistanimiut misiliisaqattaaraluarput unamminerup ingerlanerani. Qanoq uku iliorniartut sivitsornagu piniarpaat? Aap, tassa straffeqattaaginnarniarpasilerput unammineq sivitsornagu. Straffit tamarmik tallimat aqqusaaqqaartussanngorpaat. Tassa nalinginnaasumik malittarisassat imaakkaluaramik unammineq piffissaliunneqartoq inissinniunnermi naammassippat unammineq sivitsoqqaarneqassasoq. Kisiannili maannakkut uani International Futsal Cupimi unammineq sivitsoqqaarnagu straffit tallimat aqqusaartussanngorpaat. Niklas Tolstrup Johansen kalaallini maannamut siulliulluni isertitsisuusoq, siulliulluni straffissaaq. Isimmitsillaqqeqaaq. Qaa, taanna aamma atorluarlugu aajuna dommeri nassuiaateqqissaarneqarpoq. Imaluunniit dommerip målmandi nassuiaateqqissaarpaa qanoq inissisimanissaanik. Titarnermiittariaqarpoq. Dommeri siggarnissaa utaqqisaaginneq dommerip aappaa inissikkiartoqqaalaartussaagami. Tassa ukua Afghanistanimiut akornusersuiniaqattaarneri maleruutiinnarfiginnginnissagaat. Dommeri siggarpoq, Niklas Tolstrup Johansen. Isertillugu. Taava Afghanistanimiut tulliullutik strafferlutik isertitseriassapput. Anføreriat aamma uani unamminermi immaqa iligiinni palunniuteqarnerpaatut taasarialik. Mahdi Norouzi siulliulluni strafferluni isertitseriassaaq. Qaaqqaluaq asseqiuk. Tassalu naligiikkallalerput. Taava kalaallit strafferlutik isertitseriartussanik tullinnguupput. Takanna arsamik inissiivoq Carsten Møller Andersen. Qaa, aamma isimmitsillaqqeqaaq iluatsillugu. Ai. Målimiittuusoq niaquatigut eqquinnarlugu. Aajuna. Qummut taama pissikkami taamaattumik aamma niaqqumigut eqqortilluni. Taamaasilluni tassa uani straffernermi tulliuttumi Afghanistanimiut isertitsissagunik siuaqqangallalertussaapput. Aqqaluaq Eivind Møller Lund, aamma illit assigiit. Tamatumuuna Hussein Mohammadi. Isertitsisuuvoq. Aqqalooqqap attoraluarpaa iserporli. Søren Kreutzmann. Straffernerit sisamaat. Isertillugu. Kalaallit straffeqqaarnikuummata taava aatsaat sisamassaa Afghanistan straffilerpoq. Isertillugulumi. Tassa taamaannakkut suli Afghanistan ataasiarluni straffeqqittussaavoq. Taanna isinngippat naligiikkallarneq anguneqarsinnaavoq, unali pinngitsoorani Philip Holmenip isertittariaqarpaa. Tassalu Afghanistanimiut bronzennapput. Straffit tallimaat isimmineqanngiinnarsimasinnaagaluarpoq, taamaattorli taanna pisussanngortippaat Afghanistanip maanna ajugaanissani. Qulakkeereermagu straffit marluk kalaallit iluatsinngitsoorpaat. Tassa taamaasilluni International Futsal Cupimi kalaallit peqataanerat naammassivoq. Unamminermi naligiiffioqisumi aamma straffeqattaarnerup tikinnginnerani isertitseriarnissamut periarfissat agguataarnerat ajoqutarissagaanni tassani amerlanerusunik isertitaqarnissamut kalaallit periarfissaqarnikuugaluarput. Uani unamminermi arsarluaqaat, taannaliuna arsap apuunniarnera amigaataasoq. Tupinnanngilluinnarpoq kalaallit ugguartupilerujussuummata uani bronzennanniunnermi iluatsinngeqqalaarlugu. Kisianni tuisigut pattalaagassarujussuupput nunarsuarmi kakkannerpaat nummer 30-attut allassimasut Afghanistan. Uani unamminermi ajugaaffigingajalluinnaqqissaarpaat. Unamminermi piffissaliunneqartup iluani tassa siuaqqaleraluaramik. Kisianni tassa aamma una misilittakkanik katersiffiuvoq. Takuaat una pikkorissorsuarni qanoq unammillerluarsinnaatigigaluarnerlutik. Annikitsuaqqat unamminermi naligiiffiusuni assigiinngissutaasinnaasarput. Ajoraluartumik ullumikkut assigiinngissut annikitsoq Afghanistanimiunut iluaqutinngorluni tuppoq. Unamminermi siullermi kalaallit Brasiliamut unammipput, unammisartut immaqa sinnattutut piviusunngorunanngitsutut siornatigut isigisarsimasaraluat pivoq. Brasilia 13-0-imik ajugaavoq. Unamminerup aappaani kalaallit Afghanistanilu aamma naligiiffioqisumik unammipput. Tassani Afghanistan tallimaraarluni kalaallit sisamaraartut. Taava kalaallit unamminerisa pingajuanni Iran qularnaalluartumik kalaallinut ajugaavoq. Tassalu ullumi bronzennanniunnermi Afghanistan kalaallinut målinik marlunnik ajugaavoq. Tassa unamminermut piffissaliunneqartoq naammassimmat sivitsuisoqarani ingerlatiinnaq strafferiaqattaartoqarpoq uani inissinniunnermi. Kalaallit takanna missilisipput. Iluatsinngeqqalaaraluarlugu taamaattoq kalaallit quisigut pattalaagassarujussuupput. Arsarluaqaat. Arsap apuutinngilaaqattaarnera taanna uani ullumikkut inissinniunnermi amigaataalaaginnarluni. Taava aamma ukua peqatigiiffinni assigiinngitsuni tunuliaqutaqaramik kalaallit unammiartortui misilittakkat katersatik peqatigiiffinni tunuliaqutarisaminnut angerlaallugit aamma ingerlateqqikuttoorsinnaavaat. Taamaasilluta International Futsal Cup Brasiliami pisoq malinnaaffigereerparput. Tassa nummer 4-nngorput kalaallit, Afghanistan nummer 3-nngortut, taava tassa Brasilia Iranilu inissinniunnermi kingullermi nummer 1-inngorniutissapput. Ataasinngornermiit ullumi sapaatip ilanngullugu aallakaatitseqattaarnitsinni qujanaq malinnaaqataagassi. Unammisartugut angerlamut aqqussuaq takeqisoq ingerlaffigereerlugu angerlamut apuulluarnissaannik kissaatigaarpagut, pikkoreqaasi. Qujanaq malinnaaqataagassi isiginnaartut.